mina olen Rene, esindan siis EAT-d selle aastasel Pirate Stationil ja meie poolt on siis sealne valguskujundus. Siin oleks üks väike eskiis, mida te võite seal näha. See on siis lava eest vaates. Lava keskel siis on suur DJ-poodium, mille kohal tuntud Pirate Stationi pea. Ja siia ümber oleme siis kujundanud peamiselt LED-valgustikest valgude. Siin all on meil ring, milles on LED moving gate'id. Ja samuti on LED nii laval kui siin trasside peal. Ja saali kohal on siis 20 moving gate'i ja strobod. Laval toimub veel tantsuetteasted. Ja võib öelda, et valgust on kõvasti, nii et tulge kohale ja on mida vaadata. Tere, me esindame Club Visionit. Mina olen Meelis. Ja mina olen Mihkel. Ja me räägime siis sellest, mis hakkab toimuma juba järgmisel nädalal maailma kõige suurim trummi ja bassi kvaliteet üritus Pirate Station. Ehk siis 18. detsember. Saku suurhallis. Ärge unustage, et üritus algab kell 9, võite juba natukene varem kohal olla. Sellepärast see, mis seal toimuma hakkab, 7 patu, ehk siis ürituse nimi Mortal. Plakat on selline, nagu te kõik olete näinud. Ja kui rääkida teistest ürituste korraldajatest, siis võime leida siit ka Ross Dance ja TFB Agentuur ja siis Klapisa. Ja kui rääkida artistidest, siis ürituse peaartistiks on selle aastal kõige tugevam duo trubi ja bassis, see on Jason Status, posterime siia ära. Ja Jason Status on siis nii kõva tegija, et nemad on niivõrd palju hitte teinud, et nad on isegi jõudnud Inglismaa tantsutabelisse. Ja nad ei tule üksi, nendega kaasas on ka MC Rage Inglismaalt. Lisaks kõigele sellele on ka kohal Noisia, Friction, Lomax, Comix, Voist, kes on ametlik resident DJ üritusel Pirate Station ja ka James Jackson selle aastal koha peal ning Eestimaad esindavad siis Liisi, Mark Slavin ja Sin. Ja kui rääkida piletitest ja kus seda võita saab, siis siin kohal ongi õige rääkida, et meie head koostööpartnerid Powerit Radio, Ring FM ja Dynamit FM on need raadiod, kus siis on võimalik võita ja loomulikult ka noortelaadio.ee ning tahtsin ka mainida, et piletid saab võita ka Telechessi saatest. Ja piletid on võimalik võita ka veel kanal 11. Ehk siis tegelikult igalt poolt, kus te suudate leida, kus räägitakse üritusest Pirate Station, siis seal peaks olema ka loosi võimalused. Ja rohkem informatsiooni saate www.piratestation.info või siis klubvision.ee. Aga need, kes arvavad, et üritusel on väga kallid hinnad, siis te eksite sellel aastal on meil eriti hea koostööpartner Captain Morgan ja koos koolaga Original Spiced Gold. Selline jook maksab üritusel Pirate Station vaid 35 krooni ja kui te ostate neid kolm jooki, siis saate sotiga. Nii et tegelikult ülimalt odava kampaania juures saate ennast päris hästi tunda üritusel. Piletid on eelkõige saadaval Selveris, Piletilevis ja Statoilis. Ja pileti hind on 395 krooni. Ja kuna kõik arvavad, et hetkel on selline massivaeg ja grippihooaeg... Ei ole midagi. Et räägitakse, et suurtel massiüritustel see gripp poolabki ei ole see. Tegelikult ei ole üldse niimoodi. Üritusel on... Võite respiraatorid ette panna, see ongi trummi ja bassile ja täiesti omane. Ja kes hindavad ka täiskvaliteeti, siis müügil on ka deluxe piletid just teile eelmüügist hinnaga 795 krooni. Ja räägime kiiresti üle meie koostööpartnerid, nendeks on weekend.ee, kus täpselt samamoodi saab võita pileteid Rent24, Ruff, kes teeb meile ilutõestik oleval, EFT Valgus, Meriton Hotels, Tüpos, party.ee, kus täpselt samamoodi on võimalik võita pileteid Globarena.com, allstars.ee, drumandbass.ee, Radio 2 kindlasti ja vaatame kohe kiiresti, kes meil siin need toetajad on. Põhimõtteliselt kõik on Fabric Unique on meil üks toetajatest Piletilevi, loomulikult Kismis,
ja Fun restoran. Aga ja loomulikult ei puudu ka üritusel show pool, mis on iga aasta ja kes on käinud ka siis Venemaal, siis selle ürituse teema ongi Immortal, ehk siis seitse surmapattu. Ja kõik need seitse surmapattu mängitakse läbi teatraalselt, nii et laval on pidev liikumine, pidev valgustus, pidev show ja intro, kindlasti intro on olemas. Juba 18. detsembril ehk siis reedesel päeval toimub see maailma kõige suurim üritus, Drum & Bassi maailma kvaliteetsem üritus, siis Pirate Station, Eesti kõige suurimad hallis, Saku suurallis, nii et võite kindlasti kõik seal kohal olema. Seda peab nägema oma silmaga, nii et don't miss it. Ole kohal!